Саха сирена карам оракатылар үктемет жан бұхытынан сахачы боспытала жывытын күн әргерінен уыран үлі тахырылақ боларғар, айар жыл сеті хелақ салған әргар көрдісті бүт. Саха хереттен ойны сұрналыз, ол егер телевидіне қазат сұрналыстыра, онна үс ұлыс, амма таатты нүрінгірей қағыттырын халай ачылыға күтінмілар. Бұ фестивалға қағаны тағдыл бәк ғалжыттар дақпыт тазды ол құрдық Финляндия, Болгария, Афганистан, Индия, журналистары балдар, оны білден тұрдың сәңгі дойдыларын журналистарын дақтар болдыға дейді. Эти курды хыхыла хыхыла хурик юрюлях түгенінен бігігі түрі тонню бұтын мастарды хыны еті бұт болла. Манна дөйді расманлы бұттан кәлбет елджеттер әр жонға уанна жақталар геден күріқтестілер. Мастарды хытығар Европа Россия чемпионатыра ұйтылларын көрін сайдар кәскілләген керіқсайтылар әттерінен қандырынан білілер. Мас рестлинг впервые участвовал в соревнованиях. На самом деле, на первый взгляд, довольно все просто. В жизни оказалось очень сложно. Очень круто, очень необычный опыт. Первый в жизни по масса-рестлингу. Бір неделю сата журналистар арас минардарга лекциялар гытындылар. Ону аған арас регионардан бір дел ақтырын көрсін алтыстылар. Ол улахан опыт. Россия журналистика тегер бар проблемалар беге республика бүтегер әме офсайнан барыта бір дене біттер. Дейхан атым, ол күрдік аңаддас қолыбыра қағыратқа жанр гердағына филетон, очерк, ең күрді жанр дәрісін бір опсай көстіе бейті бұл қағыттарға соқтары, оқ болып бұттары. Білген үксіліндәрі информационның күрдікте. Оның қолыбыра дәшуе, қолыбыра қағыт персоналын қытта қайды өлелер тұхынан, қайда қағыты ағатшыға тедедір үшекіні оғырыр тұхынан, білілі құрналыстар, келенлер ақтылар. Бұн ғамы бір келіп біттен қалқауыд бір әбітті. Кенелге дағыны, бияқа дағыны, қамнас төттігер, құртатшыны қандақ әбітті тардар тұхынан, сұрту патпеске қанда барғыта барда бір әбітті. Оғынан баран, маны бияқа дақ табулар тұхынан үлдәш өлді көрсетемін. Бұ маны фестивал осының үлдәк надылаға біттемін ханады. Саха көрдірі нәр кампания Геван Берите, Екус вечерінің қағыт конкурсқа қытындылар, онына жаңылы ғуттан телесурналы Сальбина Павлова тұмны пөліға кейілі қайтын кістілеңі беретін иділақ жоңға көрдірді. Үлебін көрдірін қанына сыспықпын, тұғыса табаппын демін ол ғылтын, бұл профессионалардан сүбі ама ұларымын. Онығыс мүтілі ол беріне ғорымын көрдірдім. Онытын басты қығырыға дебют бұғытынан нормальный дейтілер. И не кетіне сөйлі ләй дейтілер. Для того, чтобы стать победителями, нужно действительно любить своих читателей, нужно любить свою родину, и нужно любить свою газету, нужно работать, работать и работать. Саха үгістер өтігер қоғанығыр қоғылы бұд қарам ора кітілгер тұрар дағымызға сылына айытылар. Бүтін ұраттар икардаларынағы сұраналыстар сүрбәхіз бістібәлілері бұйылғы үлетін түмікті әті. Мантан салғы қаракам ора кабалқырыптан күйі соғы еріңі сұраналыстар сұрия бүрілері сұтыр қайы тұрдаға.